Çiğdem Xanim. Ya nê kameraman vatena mi nêkenê ya. Vatena mi kî nêkenê. Ma rê qayît nêvanê. Qe vengê xo bile nêkenê ha. Ma tu jübîn bîye bile. Ma kî xo mend mi yanî xo. Babam hala çi wext vanê qayît. Nê, ça qayît nêva Ömer? Oxiro ke ti nêvana ke merka gureto vengê ma. De, tane beno. Çiğdem, kot derîme? Kot derîme, ma ewro ameyme suka Diyarbekir derîme, hetê Hanî derîme ba. Hetê Hanî derîme? Hanî, Hanî, Hanî. Çi? Hanî. Xanî. Hanî. Xanî. Ero Hanî. Xanî, Xanî. O kanî ero. O kanî. Mi xelet vake. Neyse ma hetê Hanî de dewanê Xanî ser gêreme ero, hadi. Hadi bêrê. 5 milyar da altın girewt. Tamam, 25 jî altınî guret, 25 pepo, 35, bab, 40, 40 çi daye, vaze. 4 milyar da yatak takımı girewt. 4 milyar kî yatak takımı ci rê gureto. Hele hele em keyna, Allah kena be kema, destê to hene kena, çimê to kewa kena. Hey, hey, hey. Nîyadoxê ma yê delal, ma mintiqa xo onca vîyarna, suka Diyarbekir de, hetê Xanî de, ma vajîme, mîyonê çarşîyê Xanî de roniştîme. Lê ma de di tenê azabê xortê Xanî estê. Jû sipî yo, jû sîya yo, şima vînenê. Ewro îna de qal keme. Siftê ma vajîme nê ap ra ma başlî bikerîme. Şima xêr amê programê ma, siftê vajîme. Xêr bîyande bo, sağ bî. Çitor a, rind a, weş a, se kena, çi hal der a? Sağ bî. Durum senîn o? Baş. Xanî de çi esto, çi çin o? Selametî ya. Selametî ya? Ya. Şikir selametî ya ma vajîme. Çok şükür. Peki ma ap nas bikerîme. Xo bido naskerdene. Evet. Namê to bi xêr? Namê mi Refîq. He, Apo Refîq. Evet. Nika ez wazen pers bikerî. Şima, ma vajîme, orf adetê xo qe ca nêverdo, terk nêkerdo. Ne. Tim nîya zê verîna, evet, xo ser ê. Evet. Çi rind, çi şikir ma vajîme. Peki, yanî no adet mesela ma vajîme çik o, manayê xo, manayê anê çik o, manayê no şalvar çik o? Şalvar, şalvar o. Tamam. Ma çira şalvar, şalvar kena pay? Hadi ez pantora kena pay, ti şalvara kena pay. Verna adet ma şerwal ma pay kerd. Ma, mi pantor pa nîkerd. Qet pay nêkerd? Qet mi pa nîkerd. Nê dahîna rehetê ma vajîme. Ha? Dahîna rehetê. Evet. Yanî hetê rehetî ra dahîna weş ê. Tabî rehet yo. Adet ma bab kal ma in qulamiş kerd ma xo. Ma zî nîn qulamiş kerd. Ca nêverdo, devam kerdo. Evet, ma devam kerd. Eser xo ma devam kerd. Ma vajîme Allah şeref to var kero. Peki manayê na çiç a? Manayê na zona yo, yüz yo mesela adetêk o. Ci ra vanê alışmış bu. Namê ci çiç o? Namê munda. Munda. Evet. Ma kî vame, çi hetê ma de vatêne çi, nika nîyameme vîrî. Peki ez tayê ke ap de qal bikerî. Tabii ki. O kî tayê xo bido naskerdene. Mîkrofon bigê xo dest. Heh. Siftê namê xo ma rê vajê, a kamera ra bo kamera hîn qal bikê. Tamam. Namê mi Elî yo. Apo Elî. Ez Nêrib de Axon ra wo. Kot ra wa? Nêrib Axon. Nêrib Axo. Ha. Tirkî se vanê? Koylar Beldesi. Koylar Beldesi. Evet. Çima ser. Vaje, durumê xo ser tay qal bikê. Qayt ê to dahîna weş o, dahîna rindek o. Eno geyimî ma. Yanî bov kal di ma ra ma şirwalî pa kerdî, ma mundî besta. Yanî urfî edetê ma. Mîkrofon tay nezî bigê. Urfî edetê ma ino yo. Yanî kulturî ma ino yo. Ma kulturî xo vîn nêkenî. Ma kulturî xo vîn nêkenî. Çi rind, çi rind. Yanî ma eslê xo vînî kî se nêben. Tabî, nêbeno. Peki, Apo Elî, ez wazan pers biker. Ti ta başqe ca ra ya, ma vajîme şeheran ra, sukan ra gêra? Ê, ma heme ca geyrenî. Kot ra gêra mesela? Ma Diyarbekir şonî, Elazığ şonî, Bîngol şonî, yanî înî wîlayeton de xo ma şonî, ma her ca şonî. Peki ma vajîme dugel de ta gêra mesela, yanî, Tirkîya ra tever ta şîya? Ma Suudî Erebîston şî. Suudî Erebîstan. Şîya hec ez vajî. Mekke şî, Medîne şî. Çima ser. Yanî ma Suudî şî. Çi rind. Peki uca senîn o, yaşam, heyat senîn o? Rind o, weyra zî rind o. Rind o. Weyra Îslome ya, yanî şerîet o. Heya. Yanî Suudî Erebîston rind o. Ez vajî ti nişta, muqedes yew toprağı o. Ti nişta teyarê. Hînî yo? Ebe teyarê şîya. Ma teyara şî. Peki heta nika ti ta teyare ra gina war o, perra? Ka ma teyara ra senî Medîne de omey war, pê erebo ma berdî Medînî zere, pê erebo ma şî Meke, hewna ma şî Cidde de uçax weniştî, omey Tirkîya. Ma pey, yanî, hewa uştî şî. Pekî, hewayê uca dahîna rind o yan zî ê Tirkîya ma, welatê ma dahîna weş o? Hewayê weyra ma daymiş nêbenî, germ o. Uca zaf germ o, hînî yo? Weyra zaf germ o, hewayê ma weş o. Yanî weyra muqedes yew ca o. Yanî hewa kî weyra yena, Hezret Pêxember a weyra, Beytullah a weyra. Yanî keyfî kî yeno weyra. Ma vajime, duayê şima qebulê Allay bo ma vajime. Hecê şima. Heya. Pekî, Xanî de wextê xo se vêrnena to, Apo Alî? Ewta de. Ha, ewta de yanî. Ewta dikonê mi esto, ez ser siba yeno, ez dew de roşeno. Dikandar a, siba yena? Ser siba ez yeno, şonda şon kîye. Şonda şon dew, hewna ser siba yeno, wextê ma öncis vêreno. Şima ser. Pekî dukan de çi yeno rotiş? Yem ez roşeno. Yem roşena? Yem roşeno. He. Ardon roşeno. Ardon roşena. Kar gurê rind o înşallah. Gurên der o. Allah şükür, rind. Şima ser. Pekî bo a kamera mesajê xo ê ke ma sêr kenê welat de, tever de, dugel de. Bütün Îslamon rê ma selam kenî. Allah yardımcı bütün Îslamon bo, ey ma bo zî. Şima ser. Yanî Allah yew awêk adirêk û yew huzurêk zî biyo Îslamon ma. Ena çin serr o huzur çin o, ino bilge de ma de. Înşallah. Înşallah na ra tepîya dahîna beno weş, dahîna beno rind. Înşallah bibo weş. Înşallah. Pekî. Ez zaf teşekur kena. Bidê Ap Tevfîk o mesajê xo bigir vajo. Yew melmeket ez wazeno ku melmeket rind bo. Sakînî bo. Olumlî bo. Huzur bo. Huzur bibo. Şima ser. Türkiye genel îlayî melmeket, hîna ki melmeket wazenê. Heya, şima ser. Ez kî zaf zaf teşekur kena. Allah kar gurê şima raşt bero, weş bero ez vajî. Sağ ol. Xatir be şima. Rind boynu xo biman weşîye de. Ma ve xeyr da apo. Xeyr ame. Xeyr mendine, vinde jû kurşî xo rê bijêr biyerê. Anî kîşta to de nîsen ro apo. Sare û çimê to weş be. Apo delal xêr a? Helal weş bo, çay simena? Çay simena. Namê to xêr? Namê mi Mehmud, Hacı Mehmud. Hacı Mehmud. Evet. Çiman de mi ser apo. Weş be, Allah razı olsun. Henî de çi esto, çi çin o? Henî baş o, durumê nakî baş o. Baş o. Derbaz bena ena ma ver o, sakîn o, weş o. Çira na verî sakîn o? Weş o. Weş o? He. Cira bol has kena. Anlamlı yo, weş o. Anlamlı yo. Huzur var, huzur esto. Huzur esto. Esto, ha. Huzurê çinayî esto. Huzur însanî esto ki teyat roşen wazan cumat o. Yunî weş o. Her kes hes ken. Sima cemaat kenê apo? Ma kenî, her kes ena ver hes ken. Senê cemaat kenê sima? Etya sima ke ameyî telewe, senê cemaat kenê? Cemaat ma qehwe roşen, ma kam kam rehet bişin, maseye roşen, çay şimen, wazan şin. Bajik jû ra has nêken, lewe nêşeno ya. Yanî, nê, nê, hes kên, hes kerdiş ben. Yanî, de, tabî sandalîk de bi, tabî her yew cay nuşen ro, hur qisey keno. Ya, ena çik çin. Yanî pîr birayê ma bisulman, birayê pîyo. Helbet. Ma wa û birayê jûbînî me, nê apo? Ma birayê pî. Ha apo? Evet. Hala vaze çand ser der a, çi hal der a, çand ser der a ti? Ez Çuxur ra, nêrî Usman Çuxur köyü. Çuxur köy. Ha. Ez Çuxur köy zana apo. Tu zana pey de peyn kuy do. Ez zana, zana Çuxur köy, tamam, ez zana. Çuxur köy. Apo hala, pê bije. Ha, tepsi. Mikrofon bije. Ha, tepsi. Ha, tepsi. Nêvana nika mi rê? Ne, ceyra nêzan. Ne. Ez vajî. Tu vaj. Tu serbest a. Apo fal dinya dana? Qaytê fal kena? Vaj, vaj. Qaytê fal kena? Fal me, fal ma. Nêzana? Deyra bik. Deyra bike? He, tu deyra. Vengê mi qe rind nîyo ke. Veng to rind, rind. Nê, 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 apo. Pîya vajîme. He? Pîya vajîme. Nê, nê, pîya ma nêvana. Pîya nêvana, sermayena. Nê, tu ma, tu deyra. Ez nêvana apo. Ez kî nêvana. Tu mi rê nêvana, ez kî to rê nêvana. Qey? Qey, ti ke mi rê vake, vaze, ez kî to rê vana. Keyona nêvanê, êrs be ti qe ronişta. Allah Allah. Apo delal. Weş û war be. Allah to ra razî bo. Nê, nê. Haşa. Ez to rê şeqa kerd. Tabî ki, helbet. Apo, weş û war be. Allah şerefê to var kero. Allah to razî. Keş rê çîyê vana. Teşekkür kena. Rehmet me to. Peyêne bike, ez şêrî. Ha, teşekkür kena. Allah to razî bo. Ti fal dinya nêdana. Ez bêrî ala kam falê mi dinya dano. Fal, fal şîfom nêkeno. Fal, fal, fal. De haydi. Tor erneno fiston sûri, fiston sûri min dest ra kot. Hey waxtayê ez se keno, ez Ez ha şono hetê. Waka mi bereketli bo. Allah razî bo. Xêr ome. Ma bi xêr nîyajnê. Bereketli bo. Allah razî bo. Se kena, wa rind a? Xêrmendî be. Se kena, weş a? Allah razî bo. Ma ti bê na het, bê na het. Deqe vinde, deqe vinde ti no pozena. Dayê ti bê naza, dayê ti bê leyê mi. Ez no pozena. Ti bê tika, ti bê tika. Ti kam a, se kena, wes a, rind a? Vinde, anîya bê, anîya bê dayê, anîya bê. Ha. Ti kam a, namê xo mi rê vaze. Ma jî rind îme, lew nan to dest ra. Çi esto, çi çin o, ti kam a, namê xo mi rê vaze. Namê mi Eyşa ya. Eyşa ya? E, na çika tu ya? He? Na çika tu ya? Nasa şêne. He? A cîrana tu ya? E, ena cîrana. Cîrana tu ya? E, ma cîran. Xalçikê min a. Çi? Xalçikê min a. Xalçikê tu ya? Ama to de yardim kena? Ha, yardim kena. Hı. Ti jî bese kena tendir pozena, dayê mi pozena? E, ez pozena. Ha? Mi zana pot şukiya. Ti pot qedena? Hı. Şod ra pote? Eyvallah, mi pot. Çiqa pot, xeylê pote? Nasa? Ha? Şêne. Dayê Eyşe. Dayê Eyşe. Tu nona ho qedena, tendir kerde, qetme nêkerde ewro? E, e, mi tenir kerde. Qetme? Qetme nêviraşte? Çina viraşte? Ha, qetmer nêviraşt? Qetmer. Ha. O da ekmek yaptı gitti. Ha, nonê ho pot şî ya. E, mi non pot şî. De bereketli bo yê to. Tayê jî aye de qisey bikerine, wa ti kam a? Ti bê na het? Ti jî bê na het? Ti kam a? Ti jî namê xo mi rê vaze. Ha, namê mi Şenay a. Şenay a? Şenay Demir. Şenay Demir. He. Şenay teyna pozena nona xo? He, wela ez no pojena. Ha? To de kes çin yardim bikero? He, nê la, nim ome ya, ba çi. Ama to de yardim kena ya? He, î. He, çiqa pozena hondero xo ra. Ma ti şenik pota? Ê la ma toy. Ez mêrdê xo no, di heb gedê min. Di heb gedê tu yê. Allah ci rê sitar bo. Keynê lajî yê wa mi? Hîrê heb gedê, yo di heb lajî, yo keyna. Yew jî keyna tu ya. Hı. Mêrdekê to kotî yo? Ma mêrdê ma keye de. Keye de yo? Çira nîno to de yardim nêkeno? Ê la ya, nê hati to hati. Hı. Wela ya. Wela ya, gedon hati la. Girer nîyade. Şenay, yemegê xo kî pot ewro? Yemek çi kerd hazir? Şam çi kerd hazir? Wela şam de ama yanî nîzanî a roce. Roce gureta. Xêr a. Senê roce o? Mi roce doğum ke, yanî şo bigezin ke roce gureta. Ha, ew kena ya. Ti roce de ew kerda, doğum kerda. Çand mengê bîyo? Bî 20 gün a. Laj bî, keyna bî. Keyna bî. Keyna bî. Di lajê to bî, jû jî keyna to bî ya. Allah ci rê sitar bo. Namê çi nê pa? Namê ya Şevîn. Ha? Şevîn a. Şevîn nê pa. Namê weş nê pa. Allah ci rê sitar bo. Ti kam a waye, ti jî ama. Maşallah. Dormê ma bî pir. Dormê ma bî pir. Ti jî xêr ama. Ti jî namê xo vaze. Ez êndî pede pede şina. Namê mi Îkram a. Îkram. Mi rê çi îkram kena ewro? He? Ti vinde. Îkram xanim. Ewro mi rê çi îkram kena? Ala vinde, ti nîya vinde. Ti çina vaze, ti rê çi îkram kena? Nê, ti ke çi îkram kerd, ez aye wena. Ma şi qayme yo çay bo. Çay îkram kena. Tamam, namê xo Îkram a, ewro ma rê çay îkram kena. Allah şerefê sima var kero. Ez êndî sima ra xatirê xo wazena. Wey. Hadi bereketli bo, ez şina. Bimanê weşîye de. Non ke pojîye ez yena wena. Tamam, hadi xatir de şima. Bimanê weşîye de. Şêr kena, her roj esta. Her roj. Hadi bimanê weşîye de, xatir de şima. Doyê mi kî doyê namîyano, runeşîno zirfetîyano. Doyê mi kî doyê namîyano, runeşîno zirfetîyano. Do do bibe, rono rono zibe, qolî eskeramo mangu bide weylo. Hayda, hayt manga bore. Teylo, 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 teylo. Weylo, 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 weylo. Keko Hayrî. No non kam poto? Wellahî ya datkeynay ma poto. He. Ama zaf veşno ya. Ê, tenûr binê girde kerda, ay ra veşno. Heq tey bo, ma vajîme Allah şeref day var ke. Afiyet. Ma rê non pot da ma, va ke şima nika veşanê. Afiyet bi şima rê. Tay xo anya tade, tade o het ser, he. Afiyet bi şima rê. Allah razî bo. Şima xeyr omey, çimon ma ser omey. Sağ çimê şima weş be, Allah razî bo. Keko, nika destê to de lapik estê. Ez guman kena ke ti înşaat de xebitîna. Ma înşaat de xebitîn, ma nê zimiston payîz o, ma hên gereka ma sebe heywano cayê misaît no, ma gereka nê bike. He, yanî cayê heywana virazenê. Cayê heywano virazenê. Ma vajîme axir e yanî, îno. He, axir. Allah xêr kero ma vajîme. Allah şima ra razî bo. Pekî keko Xeyrî, nika pê ma de vengê êno ma. No vengê çina yo? Yo veyve, veyve dewijon ma wo. Veyve dewijo. Ma ewro, ma vajîme roja dişemî ya. Dişeme veyve beno? Heto roj cuma don piro, roj şewa cuma hewelnenî. Ama dina roj don piro. Ama êrî dina roj don piro. Ama gegane yanî ma vajîme, veyve zafêrî yanî mîyona hefte nê, peynîya hefte de benê? Peynîya hefte de ronayne, peynîya hefte de yew cinaza bî, nişe ronî. Bir de zimiston o, şilî ya, êrî zona hewa weş o, ay ra bine yî zî ecele kenî, ma ver zimiston şonî. Ver zimiston ma veyve xo werte ra. Werte ra hewan yanî. He, hewan, he. Bir an önce hewan yanî. Şima ser. Peki no kam o virana to de? Laj min. Laj to yo? He. Allah to rê verdo. Allah to rê razî. Namê ci çiço? Namê Ömer Yahya o. Ömer Yahya, şima ser. Peki kewto zon? Kewto zon, yanî qesey keno? Nê, ama hona qesey nêkeno, nîyo? Normalde qesey keno da, ama nişe qesey bik. Namê ê kameramanê ma kî Ömer o. Adaş cî. He, adaş ê yanî ma vajîme. Ömer, vînena, no kî adaşê to yo ha. Keko Xeyrî, ez wazen pers bikerî. Ma vajîme na heyat de en zafêr çîyo ke weşê to şono, to dano huyayîş, huyîna, çi yo? Çiço? De komik yew şey yo ke don ke huyayîş çin o da. İşte yanî heta na dem ma vajîme eke to bawer bikerî, bifikirî, zafêr çinay ser huyîna? Zafêr ama pê gedê kay kî pê huyayîş kî yanî, so pê çinay huyayîş kî yanî. Huyayîşê to ma vajîme pê geden êno, hînî yo? Tabî. Geden ra hes kena, hînî yo? Tabî, tabî, tabî. Peki ti gedenê xo de ziwanê ma qal kena yan tirkî qal kena? Ez ziwanê xo qal ken. Ma ziwanê xo hiç bir zaman ine nêken. Ma ziwanê xo qal ken. Ma gedê ma şon mekteb zî yen, ma reyna ziwanê xo qal ken. Ma wazenê ki ziwanê ma daha bêro ine. Ziwanê ma mektebo de ziwanê ma ders bidî, gedê ma hîna ziwanê xo qayb nêkî. Nê ma vînî nêbû. Ha, bo kamera ra dewlete ra, venga dewlete de. Ma wazenê ki in ziwanê ma daha mektebo de zî bêro, nê kerdiş, eger bide zonayîş, ma ziwanê xo vînî nêkî. Vanke ema eka îjna ma ziwanê xo zonî vera, gedê ma eka şon mekteb tirkî ma wextino kîye de dêr qal bik, ziwanê ma vera vîn bin. Ya. Ma wazenî mektebon ma de ziwanê ma bêro qal kerdiş. Allah şerefê to var kero, mi to mesajo de weş da. Hem Tirkîya rê hem dewlete rê, înşallah na ra tepîya ma vajîme virnîya zonê ma, ziwanê ma Dimilî, Zazakî, dahîna aşiq a bena ya. Dimilî, Zazakî, Zaza Dimilî, Zazakî, Kurmancî vun Dimilî. Ma wazenî ki hem Zazakî, hem Kurmancî, hem Tirkî, yanî ma wazenî ki mektebon ma Zazakî û Kurmancîkî ders bid ma. Ya. Ma Tirkî, ma zaten Tirkî ma şun bid, ma Tirkî zî bib. Ma nêvana Tirkî çin, ma Tirkî zî bib, ama ma wazenî Kurmancî û Zazakî pîya ders ma bid. Şima ser. Ez zaf zaf teşekkür kena. Ez şima teşekkür kena. Ez şima teşekkür kena. Şima çimûn ma ser omey. Xeyr bo. Allah razı olsun. De şo, de karê xo devam ke. De xo xatir bi to. Merhaba ma delalî, ewro kî ameyme suka Diyarbekir rê bîme meyman. Hetê Hanî derîme, dewina Hanî ser ameyme. Kamcî dewe derîme? Çukurköy derîme, dewa Çukurköy. Hên vajîme, roja xêr bo, bira. Roja xêr bo, şima xêr ome, çimûn ma ser ome. Sare û çimê to weş bo. Se kena birayê, weş a, rind a? Baş, Allah şima ra razî. Şima se kên? Ma jî rind îme. Weşîya sima, keyfê ma. Ma zaf şima dinlemiş kên, ma zaf programê şima ra memnun î. Allah şima ra razî bi. Ma wazenê ki şima qeyde programo Zazayo ma vejî, cenî ma, gedê ma, pîyêr bin şima ra dahana weş bilgi milgi toplamiş kên. Çiqa ke, Allah şerefê to var kero, sifte hên vajîne birayê xo rê. Çiqa ke destê vara ma ame, çiqa ke linga ma gina rê ci, heta kot ke ma şîme wazeme, ma jî wazeme ke eve ziwanê xo qisey bikerîme. Doğru ya. Însanê ma, Zazayê ma, Dimilîyê ma kotî estê, yîne de qisey bikerîme, yîne bidîme naskerdene. Vatena yîne bijêrîme, mesajê yîne bijêrîme. Nî kamî ame dormê ma? Ên wird laj min ê. Hur lajê tu yê. Allah ci rê sitar bo, Allah ci rê sitar bo. Di tenê? Di tenê. Yewna keyna esta. Yewna keyna esta. Aya hama şenik a. Peki, namê xo mi rê vaze. Navê mi Henîfî yo. Henîfî. Bira Henîfî. Ti gedûnê xo de, qeçûnê xo de ziwanê ma qal kena, an jî tirkî qal kena? Wellay ma gedûn xo de ziwan xo de qal kên. Ma yê vona ma tirkî xeber bide, nêverdin ti xeber bide. Ema ma ziwan xo qal kên. Ama ma wazenî ke ma ziwan xo qal bid. Ziwanê xo, ziwanê ma endî pede pede, hêdî hêdî raştî kî beno vîndî. Ma naye nêwazeme, ziwanê ma vîndî nêbo. Bira Henîfî. Ma gerek ziwan xo vînd nêk. Helbet. Destê xo bide mi. Destê xo bide. Destê xo bide mi lajê mi. Destê xo bide. Mesela ti zî bî. Ti jî bî. Ti jî bî. Ti jî bî. Qisey kenê? Qisey kenê? Qisey nêzon qal. Ama vaze. Qal bike. Ma rê deyîrî bike. Nê, nêvano. Ti vaje, namê xo mi rê vaje. Diyarbekir, Firin Diyarbekir. Hadi vaze. Hadi. Nê, namê xo ma rê nêvano. Ma rê deyrê kî nêkeno. Ha, ma va belka jû deyrê ma rê vano hama. Ê, wela biney şermeyî normal kîya ti normal diyar keyne tu şermeyî. Keye de vanê. Ewro jî hewa şansê ma rê, şansê sima rê. Ser de va zaf yeno. Êr hema va biney yan la hewa reyna rind normal yanî hewa. Etya dewe de sima îdarê xo pê çinay kenê? Wellahî ma îdareyê xo pê çina kên, ma îdareyê xo cay kom xo duwar muwarek muxatib. Genelde dewij neredeyse sarê kî boş ha vênên, yew pîxab esta şon xo ticaret micaret kenî. Geçim yin genelde ticaret yanî. Bira Henîfî, tever de, suku de şinê, girweyêne an jî, yanî timatim dewe der ê şima? Nê, ma tim dewe de. Gencî se kenê? Gencî zî wela îşte kîya şon kom xo şo cay xebat tebara bixebetîyo, xebat mebat bixebet. Tek tuk şon yanî. Nîyo genelde tip heywan meywano miqat kên. Ona ticaret micaret duwar muwar gîn donî. Ew cay ma binê nêben, riyar ma çinî. Bo to rasin mi ez wenişt ereba fek berî ra. Mi va ez ewtira ber varo varan ewtira ben çomar ereba enîşim biyar tek sêr rîya. Wela ez ke mi va ereba ver varo pelat biyar sêr rîya. Allah şerefê to bar kero. Bira Henîfî, to ra çî ra pers bikerî. Jêde sima etya dewe de çi remenê, çi karenê? Wellahî ma ewte çi romên, ma ewte milet genelde xela cew. Niho ma vonî, celbon ma vonî, înî romên yanî. Ramenê. Verîm, verîm ismar normal bi. Heywanê jî, heywanê sima jî estê, pesê sima jî estê? Pes ona zaf çinik de est mesela, est kom da 20 heb bizi, 10 hebî, 20 heb, ona duwar gaya miqat kenî. Genelde duwar gaya miqat kenî. Genelde duwar gaya. Tişko mişko miqat kenî xo rê. Allah şerefê to var kero bira. Tu wextê xo da ma, wes û war ve. Bimanê weşîye de mesajê to ke esta, keşê ke selam vana, ho rê kamera akerdîya, selamê xo jî vaze. Ez şima rê teşekkür kenî, şima çimon ma ser omey. Şima rê oxir xeyr bi, ma beklemiş kenî. Çiman de mi ser, bira Henîfî, xatir de to. Xêr a. Veyvekçî hona nêame? Ti kam a ya? Wey, ti mi nas nêkena bawo? Ti kot ra vecîya ama ya? Ez? He. Arebe ra. Arebe ra? Heya. Xêr ama kewto wertê karê mi ya? Xêr ama kewto wertê karê mi. Karê to no? Heya. Ti ve heq kena. Wele. Ti karê xo virno? Ma ez hunermend a. Ti hunermend a. Destê mi ra, anê destanê mi ra her çî yeno. Destê to ra her çî yeno, qeda to. Ala vinde to rê çîyê vajî. He, vaj, vaj. Tam ewro dewe de veyve esta. He. Ti kî roportaj terkita ama ti ka. Heya, wele. Heya. Weşê mi şono. Dawule cinena. He, dawul weşê mi şono. Dawul, ma vajîme dawul, ew ke reqs o yanî. Eke dawul piro do însan wazeno ke reqs bikero. Ma bername se beno? Ero bername se beno? Bername se beno? Bername xo rê şoro cayê xo de vindero. Cayê xo de vindero? Tabî, tabî. Ma milet ma rê se vano? Lomê ma kenê, lomê ma kenê. Ana vinde qatî to, to rê çî piro dî, goştarî bike. De piro de. Ha, vinde. Qeda eto, tamam. Tamam, tamam. Tamam, tamam, qeda eto. Ewro, ewro veyveçî nêame, veyvike kî çin a, zama kî çin o, ma veyve keme. Ma veyvî keme. Ma se bikerime, kes çin o. Mîkrofonîk na to dest de, ti kilamo vaje. Ere ez kilam bes nêken, ti vaze ez panî. Ti deyrî bike, ez dawul piro dî ha. Senî deyrî bikerî ro. Here here em keyna, Allah kena bike ma, destê xo hene kena, me to kewal kena. Ah, here here em keyna, Allah kena bike ma, destê xo hene kena, me to kewal kena. Hey, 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 hey. Tamam. Heq bo ke rind o. Rawzê ma şêrîme roportajê xo bikerîme qedat. Veyveçika amê yê metka. Tay na na na. Jina vaz, jina vaz mi şêrîme. Jina vaz şêrîme ro. Oy Fadike, Fadike, ewro bîya veyvike. Oy Fadike, Fadike, ewro bîya veyvike. Destê xo dust ra nîyo, gune kana çeyneke. Destê xo dust ra nîyo, gune kana çeyneke. Hey, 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 hey. De rawze. De rawze, rawze. Amojê, ti va ke her ca de mi şinasnenê. Ha. Kam to şinasneno? Pêr mi şinasnenê. Merdim mi ha Adena de, ha Mêrsî de, ha Salihlî de. Adena de kom esto? Keynay mi ha Adena de, kepî mi ha Adena de, biray mi ha wêray. E, çima ser, pekî ti ta şina uca ta? E, wela ez şina yena. Çi wext şina yena? Ez serre de hewêk şina yena. Serre de rey şona yena? E. Pekî şina uca çiqa manena? Se kena uca? E, wela îş mi ra nîno, e, îş nêkena. He. E, ez misafirey şina yena. Misafirê şona ya, uca mi çiqa manena? Çi wext, yanî? A 15 roj moneno, a 20 roj moneno, a aşmêk moneno. Aşmêk manena yanî. He. Pekî ti Adena ra hes kena? E, wela Adena ra hes ken. Çira? Çira hes kena? Keyfê to uca yeno? Keyf, melmeketlî ma yê la, kê xo ra hes kên. He, yanî vana ke cîranê ma uca rê, ez kî şon mîyonê dîna, şa ben yanî. Coka weşê mi şonê. E, wela kê şay bên. Çima ser. Keyf kî ya. Pekî, amojê namê to çiç o? Namê mi Beyaz a. Beyaz a. Coka na çîta beyaze, çîta sipîye eşta xo ser. He. E, çi rind. Pekî amoja Beyazê, ez wazen pers bikerî. Ma vajîme qijîna to de, yanî werdîna to de heyat senîn bî, na mintiqa senî bîye? Mintiqa ay mehel dinya feqîrê dinya bî. Ê enka zengîne, maşallah, hemdallah. Vêrena. Her çî est. O wext çinî bî? Ay wext çinî bî. Ay wext kinc çinî ma pê tito girade, çî cil çinî ma pirade. Ma xwu rê o bîro ra kaş kerdîne. Ê enka maşallah santaj est pê ceyro o yana. Makîney estî, her çî est. Sey şehêrî yo. Her çî est, nîyo? He. Na dem de hîna weşî tu şino yanî. E wela de weş a. E, çima ser. Pekî, tornê to estê? E, torn mi est. Çand tene estê? Torn mi di heb keyne yew lajî, o ponc heb, di heb laj, hîrê keyne yew laj. Hîrê laj, yew keyna zî yew laj. Hîrê veyv min e, yew laj ma ma ezab, yew keyna mi ezab a. Maşallah, maşallah, maşallah. Allay ma vajîme to rê verdo, kederê ci nêdero. Allah to ra razî. Pekî namê tornanê xo pêro zana? E, ez pêrin zona. To vîr der o? He. Şikîna ma rê bimorê? E, nomê laj, torn, ay laj min pîl gedeyî. He. Yew Fadîla ya, he, keynayê. He. Laj yew Mehmed o, yew Serhat o, yew Isqan. Isqan o. E, o en şenikî zî yew Yağmur a, yew Hakan o, yew Şikran a, yew Gulistan a, yew Ehmed. E, en şenik, en laj şenikî yew Dîlan a, yew Şîlan a. Yew Dîlan a, yew Şîlan a. E. Çi weş, çi rind. Pekî tornê to tîya der ê, tever der ê? Nê, pêr ha etê, hama nêşî tever. Nêşî tever, pêro tîya der ê. Ê, wela pêr ha etê. Pekî, keyna to vake Edna der a, hînî yo? He. Keyna xo rê se vana? Keyna baş a, dirim ya rind. Yanî mesajê xo, selamê xo nêvana? E, vona, vona, vona. Baş. E, keyna xo rê silom ken, lew non çimon ya ya, non titon ya ya. Tamam. Lew non çimon biraron xo ya. Çima ser, weş war be. Homa yin verdo. He, Allah şima de bo. Allah razî bo. Ma kî zaf zaf teşekkürê to keme. Allah to ra razî. Vengê veyvê nao yeno. Bê ma şirê veyvê, hadi. Veyvê laj gorimê min o. Allah xêr kero, kederê ci nêdero. Kerem ke ma şirê. De hadi. E, mîrik mi kura ama şî bile taş bite ama. E, tamam, de hadi, de hadi, kerem. Dayê, ewro veyve esto? Veyve esto, ma kewtê erê zima. Veyve kam yo, veyve kam yo, mi rê vaze. Veyve laj mi. Veyve lazê tu yo, Allah xêr kero. Allah razî bo, Homa. Ya de ez bese nêker hurendîya xo de vinderî ha. Dawule danê piro. Qeyda danê piro. Veyve erê kewt, ma di hevê ma merd, ma erê kewt. Rahmetê Allah şêro rê astu. Dayê. Veyvê sima çand roj benê? Hîrê roj. Hîrê rojî sima veyve kenê. Ê. Ma na hîrê roj de xeylê meserafe sima beno yaw. Ha, wela beno. Hı? Çiqa meseraf kerdaye? Ma manga sere birnaya. Manga sere birna, aha, manga şî. 5 milyar şî. Vaze, qesey bike. Ma qalin daw, ma altın. Aha, sira qalin der o. Qalin çiqa de? Qalin ma pere day. Çiqa, çiqa pere da? Ma 10 heb hezar milyar. 10 milyar jî qalin şî, bî 15. Ma vaze. 25 milyar iz da altın girewt. Tamam, 25 jî altınî guret, 25 pepo, 35, 40. 40 şî daye, vaze. Ma 4 milyar da yatak takımı girewt. 4 milyar kî yatak takımı ci rê gureto. Aha, 44. Ma 4 milyar pey ber çarşîye. 48. Ele ma ha dawul û zurna zî ardî, le mesref şon. Milyarê kî danî yîne, milyar 49 ti vaze daye. 49. Ha. Ele ma zaf, mesref zaf kerd. Ma sima perey kot ra dî? Eyvallah. Ha? Ma sek, ma sek, ma mecbur. Sima den kerd, se kerd daye? Ma mecburî. Ha? Allah day, ma motor Allah da. Allah kem nêkero. Allah bereketê xo kem nêkero. Şükür Allah rê. Şükür Allah rê, bî ma day. Allah miradê yîne bikero. Keyna kot ra ardê sima? Keyna ma Dilbira arda. Dilbira ardê sima. Veyvika to rindek a? Wela zaf rindek nîya, baş a. Pa, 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 bîp, bîp, rind a, rind a, rind a, rind a, rind a. Rind a. Rind a, rindek a. Rindek a. Rindek a, rindek a. Rindek a, rindek a. Xasek a, xasek a, xasek a. Rindek a. Ha, ma lazê to yakışıklı yo. He, wela laj mi yakışıklı yo. Da, veyvike ti ci ra arde, an jî lazê to pê qayîl bî arde? Ê, wela pê qayîl bî. Lazê to pê qayîl bî. Ê. To rê se va? To rê se va? Ha, va mi rê bena. Va ke daye. Ha. Ez eşqê jû keyna bîya ke qe pers meke şi, şêrê mi rê aye bîyarê. Ê. To rê hên va? Ê. Ma şima se va? Ê. Va mi rê aye bîyazîn. Hı. Sima nîsa key kerd? Nîsa key kerd pa? Ma nîşo, na bî hîrê aşm kerd. Bê, sima yekte bir şîye wastê, qolind kî dezi, altun jî ci rê gurete, yekte bir. Hîrê çahar meng de şima veyve kerdê ya. Eyvallah. Allah xêr kero. Allah xêr kero. Çi şamî kena hazir? Yemek çi kena hazir sima? Yemek ma qurî fasla pewcên. Qurî fasla, fasla husk. Ma birinc pewcên. Birinc. O ma goşt pewcên. Goşt. Ma tirşê firengo pewcên. Tirşê firengo, vaze. O ma çay pewcên. Ma non tenir pewcên. Tamam. Allah miradê yîne bikero, xêrli bo. Dayê, de kay bike şêrîme, hadi. Ewro veyve esto. Hadi, hadi. Dani na, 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 na. Dani na, na, na. Ya doxmayê delal, amayme dewe. Veyvo, govenda, milet biyo top, ma şome kay keme, hadi. Sima kî ma de bêrê kay bikerê vajîme, ama nêbeno, ma kay keme, sima kî nîyadêrê, haydi. Çiğdem. Vaze bira, vaze, vaze. Nika jü amoja ma esta. Kot der a? Almanya der a. Ma nas keme, ez nas ken. Ez îk nas nîken, to kî nas nîkena, ama vanê ke a her roj tim programê ma qe nêvêrinena ra, seyr kena, xeylêkî extîyar a, kokima ma vajîme. Kokima? Heya, namê aye kî vajîme, amoja Zurîya. Zurîya. Raqasa ra wa. Raqasa ra. Maya Hesenê Raqasa wa, îtya ra ma vajîme, destê daye lew keme. Honde dest ke û selam rusneme ci rê, lew name dest ra. Selam û hurmet keme. Hurinde daye de kî ê kokimanê ma pêro extîyaran. Yê ke Dîdyel der ê. Ha, ê ke ma ser kenê. Pêro qas û deşt û koya selamê xo vame dîna rê. Selamê xo vame, lew name dest ra hen vajîme, endî xatirê xo kî biwajîme, ewro kî ma ra honde vîye, sima rê weşîye wazeme. Hatan programê newe şima bimanê weşîye de. Xatirê sima.